харц дерг, нахана тӀехь харц цӀе кхоьллина бен яц цуьнан, ша дечу къамелехь харц лер, питанаш боттар, стагана гӀийбат дар, стагана нехан цхьа мацах цуьнгара ял хилча сакхтал хьагӀийна хӀуъа дина а, и шена хьалха охьахевшина волу болуш болу нах бийло гӀерташ къахьегар. Эцу тӀе тардийр ду вай тахана. Инстаграм чохь нах хьа а гулбина, уьш хӀуъа дина бийло гӀерташ, царна хӀуъа чу кхоьссина, хьенан сакхтал чу кхоьссина, масса хьенан даьлла хила долчу гӀалат чу кхоьссина, нехан Ӏоврат чу кхоьссина, хӀуъа дина а нахе тамаш байта, уьш буьйлийта а, тӀаккха и хӀуманаш чу кхуьйсуш, и хӀуманаш яржош хила болуш болу ниш, иза уьш хӀу хьадис юкъа бохур бу шуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хила болуш болчу нахана ма йоккха дакъазалла ю-кх, ма йоккха дакъазалла ю-кх, ма йоккха дакъазалла ю-кх. Нах белабархьама харц дерг дуьйцуш, дерг доцург дуьйцуш, шарӀехь мегарг ца мегарг дуьйцуш, нах белабархьама къамел деш хила волуш волчун ма йоккха дакъазалла ю-кх. Кхузза аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала диканехь садо. Ассаламу.